Nagaland Baptist Church Council laga General Secretary Zelhou Keyho, Sir Zelhou Keyho logote buhi kena ase. Sir, apni logote olop huda hudi kuribo. Etu itya public para bishi janibo mon jai toh. Itya government servants khan sab bi vaccinate hole government para mandatory kuri dise. Etu nukurile toh salary nidibo koina olaise. Toh etu laga toh apni khan NBCC bi ki kuri ase? Well, I have also read about what the government has issued, tai khan lekhia laga, order dia laga. And tate tu hole mandatory nishina, naloile tu office te ahibole naparibo, aru office te nahile tolop tu napabo, enika lekha tu, that's a very worrisome order because we believe that freedom of an individual is curtailed, the choice, whether it be vaccination or any other thing. So that is the part that ami khan girja laga side te bi we don't really support that because I think there are other ways where we can go about in this confused situation. It has created another confusion to the problem that we are facing. Itya 24th, date 24th te etu kunba independent churches khan para lead kuri kene tahan etu All India movement thakise. Etu Kohima te hoise koile toh tahan old MLA hostel te thakibole la thakise. Hoile bi DC officials aro police khan para rokhai di kene tahan ke etu DCP gate te rokhai dise. To apni bi etu la te ki kobole ase? Like, what is your take on that? Ami enika kobo, whether it be a demonstration, a peaceful demonstration or whatever, I think a small group or a big group, they have the freedom to do that. And what I heard was that they were allowed to pray. We also have to understand that we are in a different and a difficult situation at the moment. Ami khan lockdown nimite SOP khan thaki ase. Aru district administration bi enika kora tu time te tu enika demonstration, peaceful demonstrations, whatever, I think they did that to stop that with good intention. But they were also allowed to pray, which is good. I think ami khan ketia manu khan Christian khan jama kore, girja te hole bi, ghor te hole bi, office te hole bi, itia itu situation nimite prarthana kuri kene ase. So I think people should be allowed to express themselves peacefully, but we also have to understand the situation that we are in, so that we don't take things beyond what we are supposed to be, because it will create more problem. I think we are in a very difficult situation at the moment. So, yeah, they express. I think there is nothing wrong in their expression. So that's all that I can say. Ami khan Nagaland tu hoise koile toh Christian state ekta ase. Enia Christian state hoile bi ami khan Baptist khan toh majority population ase. Enia la jaga te aro Pentecostals aro revivals khan bi ase. Aro prayer center te thake khan bi ase. To etu Pentecostals, revival aro prayer center te thaka khan tahan la belief toh ase koile toh, tahan medicine nakhaile bi, they believe that faith para heal kuribo ena believe kure tahan na. To NBCC toh being the majority na, do you think that the NBCC should set aside denominations and bring together all the Christian community as one and fight the government? Ami etu enika kobo. We respect what they believe, whether it be Pentecostals or prayer people. If they don't want to take the medicine, if they don't want to take the vaccine, leave them alone. Pray that they will remain safe. I think individual choice, freedom of choice, I think, should be respected. No one should force an individual to take the vaccine. But, you know, there is also a role that the medical fraternity has to play to be able to convince them that the vaccine is safe. Of course, it's not 100% safe. Even if I take, I'm not going to be protected for life. I will get the virus, and I also have the potential to spread. But there is more protection if I take the vaccine. So I think things are in the process, but in the right direction. So let us listen to the medical fraternity in this matter. But I would say, let us also respect individual choice, yeah, to take or not to take. Yeah. So, sir, during this worrying and confusing times, apni bi public khan ke kiba ekta message dibo mon jai? We are in a very difficult situation, you know, lockdown for 2 years, not being able to function properly. Ami khan bacha khan tu hole school te jabole bi na pari kene inika thaka. Itu nishina situation te tu ami khan, I think we have to be mindful of the safety of each other. So we can to protect each other. But let us not get into argument. Let us not get into pointing fingers at each other, but be helpful to each other. Be helpful to the medical fraternity who are working hard. Give moral support, proper support, even to the church and also to the government. And by doing that, I think we can make the difficult time look easier and more graceful. Yeah. Thank you. Ami khan itya conversation thaki toh apni khan sob dikhibo parise, NBCC laga General Secretary Sir Zelhou Keyho logote thake toh, itu report lobole karne ami la camera person Krevili logote, ami Moatumjin Pongener, NLTV, Nagaland TV karne.